Huria ni Tuhanta, horas ma di hita saluhutna. Andorang so tamulai parmingguonta di manogot on, parjolo ma hita martangiang na hohom. Amen. Tapungka ma parmingguonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 205, ayat 1 dohot di ayat 2. Ale Jesus Tuhannami, bereng hami na dison, pinarmahanmi do hami saluhutna na dison. Sai asi roham di hami, sai pangolu hami Ho. Ale Jesus, togu hami, asa unang magobe manang ise sian hami, sai porsea ma sude. Sai na hot di Ho ma hami, ndang ajiasa sude. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude angka na mangulahonsa. Hot do baritana i ro di salelenglelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, na badia do Ho, pardosa do ianggo hami, alai diondingi Ho do angka na marhaposan jala na maporus tu Ho, ala ni i ro hami tu Ho, mangasahon asi ni roham, sai unang tulak hami sian jolom, angkup ni i, lehon di hami roha na girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian patik parjolo sahat tu patik pasampuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di angka na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari maula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. I do sahatna, rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu, i ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangoloionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i, Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be. Asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Humongkop hita gabe dosa do Ibana na so tumanda dosa dibahen Debata. Asa gabe hatigoran ni Debata hita marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata, epistel di minggunta di manogot on, i ma na dienet sian Raja-raja 17, ayat 1 sahat ro di ayat 6. 1 Raja-raja 17, ayat 1 sahat ro di ayat 6. Tajaha ma marganti soring. Dung i ro ma hata ni si Elia halak Tisbi sian halak paisolat di Gilead, mandok tu si Ahab: Songon sintong na mangolu Jahowa Debata ni Israel, jala ahu marhalado di jolona, ndang jadi ro nambur manang udan manang piga taon on, molo so jolo ahu mandokkon. Laho ma ho sian on jala tondong ma dompak purba, jala martabuni ho di lambung sunge Karit na di bariba ni Jordan. Dung i laho ma ibana jala dibahen ma hombar tu hata ni Jahowa. Laho ma ibana tutu jala hundul di lambung sunge Karit na di bariba ni Jordan. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma tingting di minggunta di manogot on. Tabege ma tingting di hurianta di bagasan minggu on, na parjolo goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu 20 dung Trinitatis, dohot topik Jesus do aek hangoluan. Na paduahon, pangkobasion ni pandita fungsional. Sadari on, Minggu 25 Oktober 2020, Pandita Fungsional HKBP Mampang Prapatan, Pendeta Teti Dorinda Sitompul, S.Th., marhobas di HKBP MT Haryono. Na patoluhon, pelean tu julu. Sadari on, Minggu 25 Oktober 2020, patupaonta do pelean tu julu tu haporluan Pesta Gotilon taon 2020. Di ari Minggu 1 November 2020, naeng patupaonta do pelean tu julu tu haporluan dana pensiun. Na paopathon, Pesta Gotilon. Ganup taon do sai tapatupa Pesta Gotilon. Gotilon i ma mandok mauliate tu Debata di siala ragam ni pasupasu naung tajalo sian Debata. Nang pe di bagasan taon on berbeda sian taon na salpu, alani situasi pandemik COVID-19 na masa di bangsonta, alai ndang na gabe sumurut ringgas ni rohanta laho patuduhon pujipujian dohot olopolop, manghamauliatehon pasupasu ni Debata marhite angka ulaonta siganup ari. Pasupasu na tajalo sian Debata tapasahat marhite pelean tu Debata. Pesta puncak Gotilon naeng patupaonta di ari Minggu 15 November 2020, dohot tema: Haleluya, pujionku ma Jahowa sian nasa rohangku di luhutan ni angka partigor dohot di huria i. Psalmen 111 ayat 1. Subtema: Marparange na denggan, marparange na denggan songon bangso ni Debata. Rap ma hita manumpahi di Pesta Gotilon, jala taida ma rumang ni kegiatan dohot partingkian na di harotas acara na adong di hita be. Celengan keluarga. Pinabotohon tu ruas HKBP Mampang Prapatan, laho papunguhon celengan keluarga, boi ma tapasahat marhite sintua sektor, paling lambat ari Minggu 8 November 2020, mauliate ma pinasahat tu ruas na mendukung Pesta Gotilon taon 2020 on. Bazar online. Sadari on Minggu 25 Oktober 2020, Bazar Ina dohot Debora. Di ari Minggu 1 November 2020, Bazar NHKBP, Remaja dan Sekolah Minggu. Di ari Minggu 8 November 2020, Bazar Panitia Pesta. Pelantikan tim multimedia dan sound system. Sadari on Minggu 25 Oktober 2020, parmingguon pukul 9.30 WIB, bahasa Batak, dung sidung pelean paduahon, patupaon ma pelantikan tim multimedia dohot sound system periode Oktober 2020 sampai Oktober 2021, nama-nama terlampir. Na paonomhon, partangiangan sektor, di ari Selasa 27 Oktober 2020, masuk pukul 19.30 WIB, patupaonta do partangiangan sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID 830141387 di sektor 4 di keluarga Sintua Hotman Sinurat boru Naibaho. Na papituhon, pemberkatan nikah, tingting paduahon, naeng manjalo pamasumasuon parbagason ma Tanjung Hamonangan Bernardo Marpaung, anak ni amanta Leonardo Otsumakino Marpaung almarhum, tubu ni inang Tio Harliana Aritonang, ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan, Resort Mampang Prapatan, dohot Andriana Rebeka boru Sirait, boru ni amanta Sintua Maharudin Porman Sianipar, tubu ni inang Masda Simanjuntak, ruas huria HKBP Sukabumi, Resort Sukabumi. Pamasumasuon di ari Sabtu 31 Oktober 2020 di Gereja HKBP Mampang Prapatan, Resort Mampang Prapatan. Tuhanta ma na mamasumasu ulaon i. Na paualuhon, multimedia HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon tu ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan, na so boi ro mandohoti parmingguon di gareja ganup minggu, hombar tu aturan protokol kesehatan, tapatupa ma di ganup bagasta be marhite live streaming dimulai pukul 7 WIB bahasa Indonesia dan pukul 9.30 WIB bahasa Batak, na pinarade ni tim multimedia HKBP Mampang Prapatan. Boi ma taida di channel YouTube HKBP Mampang Prapatan. Na pasiahon, ulang tahun kelahiran, parhalado dohot ruas pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata, di tanganna siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Poda 3 ayat 16. Pasampuluhon, parhepengon terlampir. Angka pelean hamauliateon dohot na asing, na so jinaha di tingting on, taida ma di harotas acara na adong di hita be. Songon i ma tingting di hurianta di bagasan saminggu on. Tuhanta ma na mamasumasu. Huhut papungu pelean na parjolo dohot na paduahon, marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata, barita na uli, barita las ni roha, di minggunta sadari on, Minggu tanggal 25 Oktober 2020, dohot topik Jesus do aek hangoluan. Yesus adalah air kehidupan. Na tarsurat di buku ni si Johannes bindu 4 ayat 5 sahat ro di ayat 14. Johannes bindu 4 ayat 5 sahat ro di 14. Ditogutogu Jesus boru Samaria. Gabe ro ma Ibana tu sada huta na di Samaria na margoar Sikar, mandonokkon ladang na nilehon ni si Jakob tu si Josep anakna i. Alai adong ma disi sumur ni si Jakob. Jadi dibahen naung loja Jesus sian pardalanan, hundul ma Ibana di lambung ni sumur i, tar di hos ni ari ma i. Dung i ro ma sada boru Samaria manahui aek. Jadi didok Jesus ma mandok ibana, "Lehon ahu minum." Ai nunga laho angka siseanna i tu huta manuhor bohal. Jadi didok boru Samaria i ma mandok Ibana, "Boasa mangido tapian Ho halak Jahudi sian ahu boru Samaria?" Ai ndang marparsaoran halak Jahudi dohot halak Samaria. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana, "Aut diboto ho basabasa ni Debata, jala aut ditanda ho na mangido aek siinumon sian ho, ra olo ho mangido tu Ibana. Dung i lehononna ma tu ho aek na mangolu." Jadi didok boruboru i ma tu Ibana, "Tuan, tahutahu gari so ada di Ho, tole bagas do sumur on. Tung sian dia ma tu Ho aek na mangolu? Tung balga ma Ho asa ompunta si Jakob na mangalehon sumur on di hami, ibana do manginum sian i dohot ianakhonna ro di pinahanna." Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana, "Sai mangulahi mauas do nasa na minum sian aek on. Alai na manginum aek siinumonki, na so tupa mauas be i ro di salelenglelengna. Ianggo aek siinumonki gabe mual do i di bagasan ibana na mabaor sahat ro di hangoluan sisaleleng-lelengna." I ma sahatna. Di hita angka dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, di mulana i diboto jolma holan air bumi do na air kehidupan, air sumur manang mineral. Ndang adong dope diboto jolma na adong aek hangoluan, i ma Jesus. Dung pe dipatorang Jesus tu boru Samaria i, na adong do aek hangoluan, i ma Jesus sandiri. Ternyata diteliti di hita angka dongan sahaporseaon, unsur ni aek, boi ma na bersifat gas ate, oksigen ya. Ala kimia unsurna H2O, boi ma na bentuk cair, hidrogen, boi oksigen, bentuk gas atau uap, bisa bentuk padat atau es. Alani do air disebut air kehidupan karena bisa burung di udara hidup. Ala adong do di udara on air, bintik-bintik air. Songon i nang dengke di laut bisa hidup karena di air itu ada sebenarnya oksigen. Jadi di dagingta on pe adong do oksigen, di darah pun ada, di otak ada, nang pe so tabereng, alai molo diteliti medis, adong alat oksimeter, karena itu adalah cara meneliti seorang pilot pesawat tempur Jepang, kalau kadar oksigennya rendah di bawah 95 tidak bisa membawa pesawat tempur, khusus di angkatan udara. Alani do na piga ari na salpu di oksimeter au, kadar oksigen di mudarhu sangat rendah. Bah, ndang boi hape pilot pesawat tempur hape au, cukup ma pilot ni gereja na ra. Ternyata luar biasa ciptaan Tuhan, Molo didok air kehidupan, manang pinahan pe i, pahan-pahanan, manang tumbu-tumbuhan pe i, manang jolma pe i, sude makhluk hidup memerlukan air kehidupan. Boi do dehidrasi jolma i molo hurang cairan, bahkan meninggal dunia. Jala i do sai dilului jolma kebutuhan kehidupan air. Alai dung ro Jesus tu portibi on gabe adong ma dua macam air, parjolo air bumi, dung i air hidup yang dari Yesus Kristus yang mengalir. Jika unsur itu kita masukkan dalam pikiran hati kita, maka memancarlah ninna. Marsinondang ma, marsahala ma jolma i, alai dengan syarat harus satu unsur, songon aek bumi i. Ndang boi bercampur dohot minyak, ndang senyawa ibana. Alani i sarupa dohot Jesus Kristus, sekarakter dengan Yesus, satu unsur dengan Yesus, dengan gaya hidupnya, jamitana, hatana, langkana, i do syarat dapotan hangoluan hita salelengna. Masuk ma i tu kehidupan kekal. Tanpa satu unsur dengan Yesus, senyawa dengan Yesus, sarupa dohot Kristus, songon didok si Paulus, ndang boi hita dapotan hangoluan salelengna. Alani i berusaha hita marhite andigan do hita boi dapotan hidup kekal, sejak percaya kepada Yesus Kristus, saat ini, kini dan di sini, presentisme do. Molo olo hita paubahon roha, olo hita manjalo Jesus Kristus, nunga masuk hita tu fase hidup kekal. Ndang pola paimaonta haduan haroro ni Jesus paduahalihon. Molo dung tardidi hita, molo ro hita tu gereja, taendehon angka ende puji-pujian, markoor hita, nga masuk be hita tu jalur ngolu na manongtong i, hasonangan i, kebahagiaan yang kekal. On do na ditawarhon ni Jesus tu boru Samaria, na diboto ibana holan haportibion on do na pasombu uasna. Gambaran jam 12 siang menjelaskan sangat terik panas. Songon i ma persoalan pergumulan hidup, tantangan ni jolma di portibi on. Perempuan Samaria adalah gambaran kita. Tudosanta do i, amang inang, di portibi on, di portibi na mangilas on ate nang godang angka persoalanta, dohot angka amang, sejak lahir semua mempunyai problem. Gambaran jam 12 siang adalah sangat panas, banyak masalah, terik. Songon i ma boru Samaria i na mengalami banyak pergumulan, maheu, lemas, dehidrasi, partondionna sebenarna. Jadi dua kebutuhan ni boru Samaria i, dia kehausan air bumi, dia kehausan juga cinta kasih dari Tuhan. Ala lima hali ma na muli, ninna, ndang adong na pasti, ndang adong na hot. Songon i do ngolunta on, torus sai dicari, dilului, ndang adong na pasti, ndang adong na hot, ndang adong na memuaskan. I ma kesaksian ni boru Samaria. Alani i haroro ni Jesus tu sumur i sekaligus memperdamaikan sekian lama ratusan tahun perbedaan ni Israel Utara na beribu kota Samaria, 10 marga, dohot Jehuda, manang halak Juda, Juda dohot Benjamin, dua marga, Israel Selatan, marporang mulai zaman ni Rehabeam, Jerobeam, ndang mardomu ala mangoli manang mambuat boru tu angka boru sileban na manomba debata sileban. Adong kawin campur di Samaria on, gabe terpengaruh angka unsur-unsur hasipelebeguon disi. I ma na niulahon ni si Raja Ahab, penyembahan berhala, kejam, keji. Jerobeam juga pernah di Tajaha pasal 16 i melakukan tindakan-tindakan yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Alani i laho Jesus tusi na memang diorai. Ba unang laho hamu tu huta ni pardosa i. Alai naeng sahat do barita na uli i tu Samaria, tu Judea, sahat tu ujung ni portibi on. On do jamita di Minggunta sadari on, Jesus do aek hangoluan na manongtong. Molo laho jolma tu kobun, diboan tes, cukup sabotol, alai melewati padang gurun, nga diboan godang perbekalan, dung i di gurun panas dunia ini, dibaen ma solusi ni jolma i membawa harta yang cukup banyak. Asa boi tarobati angka uas ni portibi on. Jala torus do jolma i berusaha ate. Olo tasungkun be dirinta, sude do hita mangkauashon arta portibi on. Alai ndang taboto ia na boi memuaskan hita. Berusaha jolma i terus mencari harta yang menurut pikirannya bisa memuaskan hatinya dan pikirannya. Manusiawi do i, ndang sala i. Alai ro Jesus naeng manungguli, ndang holan i hape na porlu di gurun perjalanan kehidupan manusia. Olo tagambarhon ma hita di gurun pasir yang kering, panas tinggi, dohot persoalan, beban pikiran, angka cita-cita, angan-angan, sude ma mambaen hita pusing. Ro Jesus mangalehon solusi. Ro hamu tong tu ahu, amang. Loja hamu bereng, unang ma sendiri hamu, inna. I do jamita on. Perempuan Samaria dia bermain sendiri dengan mencari suami, ganti suami, ganti suami terus. Yesus tahu bahwa dia sudah lima kali menikah, tapi tidak mendapatkan satu orang pun suami yang setia. Mungkin laki-laki itu menyakiti dia. Mungkin suami ketiga menghina dia, suami keempat merampas harta uangnya, suami pertama hanya sebentar, suami kedua ndang jelas. Asa pe lima, gambaran ni jolma i na godang angka pergumulan-pergumulan. Alani i di hita angka dongan sahaporseaon, diarahon turpuk on do hita marsigantung tu Tuhan, penyerahan diri, kepasrahan, songon si Elia. Epistelta i 1 Raja-raja 17 i, di tonga-tonga ni kepemimpinan ni Raja Ahab dohot Isebel istrina i, parsipelebegu i na menyembah berhala, yang lalim, bahkan sudah banyak umat meninggalkan Tuhan. Terpaksa atau dipaksa Raja Ahab gabe dao jolma i sian Tuhan, tanpa disadari dia sudah kering rohaninya. Alai molo disungkun, aha do tanda-tanda? Molo hita mauas dagingta on, apala koreng do ate. Molo loja karejo, loja sian pardalanan, buru-buru naeng minum, na pantanganna pe baru inumonku do nga mauas sian. Alai molo ate naeng sungkun ma jo hita, amang, molo kehausan rohani, ai boi do gabe hira ndang sadar ate. Ala nga terbiasa imana dao sian Tuhan, melakukan kejahatan-kejahatan, anggo pamerengan ni halak, apalagi pamerengan ni Tuhan, sudah dia sangat kehausan rohaninya, tetapi jadi dipamasuk ma laho padengganhon uasna on angka haportibion yang bahkan merusak. I do na nidok ni Jesus, padang anggo sumurmi do, ai satongkin nga mauas sobanon ni, inna. Ia aha do roha Tuhan, percakapan-percakapan i ate. Ba, jalo ma sian ahu, ahu do aek hangoluan. Percayalah kepada saya. Dung i tarsongkot ma ibana. Na niluluanna sekian lama jumpa. Dipaboa ma tu angka halak Samaria i, nga dapot ahu be jawaban pergumulan hidup. Songon i do nang hita saluhutna, angka amang dohot inang, sude angka na di jabu, na beribadah, sude do hita mamingkiri, di dia do tutu na talului di ngolu di portibi on. Kenapa orang berlomba-lomba datang ke gereja? Kenapa orang mau beribadah dan berdoa? Ah, pasti ndang dapotna di portibi kepuasan. Jujur ma jo hita, Molo terus hita di luar bekerja mencari uang, kenapa jemaatnya datang ke gereja? Jawabannya, ba didok, bah, hira adong kerinduan, adong sihol ni roha laho pajumpa dohot Tuhan i, naeng pasrah, berserah kepada Tuhan, walaupun ada uangnya, ada hartanya, ada jabatannya. Ro ibana tu gareja, ate inang, ro hamu tu gareja. Ai nda tung isungkun pandita i, boasa ro inang tu gareja, ala godang do hepengmu, ndang inna kan? Manang ala na so adong do hepengmu amang asa ro tu gareja? Nggak ada hubungannya sama sekali. Alai naeng sada unsur menyatu hita dohot Jesus Kristus. Alani pertanyaan, ndang boi hita gabe pasupasu tu halak molo so sadalan do, sarombang do hita, sada unsur dohot Tuhan Jesus Kristus, mustahil. Nang pe tadok ahu porsea tu Jesus Kristus. Alai anggo teorina, tidak akan mungkin kita menjadi berkat bagi orang lain jika kita tidak satu unsur, tidak sama dengan Kristus. Ingkon tajalo hatana i, tahangoluhon hatana i. Pertanyaan, boi do dok tahangoluhon? Boi. Bisa saja. Alai songon i ma, ba ro hita, ba laho. Alai do tadok, ba ndang adong binoan tu gareja. Toe ma amang pandita, ba na holan reuni do iba. Sekarang sudah ada budaya baru. Boasa ndang masuk tu gareja ruas ni huria dohot sintua ninna di sada gareja pada acara ibadah. Ro na i luar i mandok, ba holan naeng pajumpa dohot dongan do. Jadi gereja sudah menjadi tempat berkumpul. Ala nga bosan ibana naeng pajumpa i marsiholsihol. Ro pandita i, barang sala tong i amang ninna sintua. Ai daripada so ro tu gareja, nanggo apala tu gerbang gareja i. Ro muse ruas i, ai holan mamereng silang i pe amang, nga las rohanami ninna. Lapatanna, rindu sebenarnya. Alai imana tidak mendapat Yesus itu di dalam dirinya. Maol dibereng ibana, di dia do Jesus? Karena dia melihat sosok pendetanya, ndang cocok tu ahu i. Saleleng so pinda pandita i ndang marminggu ahu. Saleleng i dope sintua, saya tidak mau ke gereja. Maol dilulu ibana, alai sai lewat ma imana sian gareja i. Ro ibana ari holan tu gareja i, mamerengmereng gareja i, mamereng silang ni Tuhan i. Tetap dia sangat rindu, haus. Mauas do angka jolma i mamereng Tuhan. Siapa pun dia, maupun pendeta, haus. Tetapi ai nga dapothu naeng Tuhan i, alai alusna, molo semenjak kita menginjakkan kaki di sini dan rindu akan Tuhan, kita sudah memasuki jalan yang benar. Berkat juga akan datang walaupun di tengah-tengah krisis, kesulitan, songon si Elia, ndang ro udan 3 taon, tidak ada kehidupan. 3 taon nga mate ate. Hau pe nga, molo bunga, ba sadari pe nga melo ndang disiram. 3 tahun udah pasti semua kering. Hewan sudah pasti mati. Alai dipalua do si Elia tu, dituntun, dibimbing ke Sungai Kerit. Jala pidonggak mangalehon balanjona, roti dan daging. Air mengalir di Sungai Kerit, dia minum dari situ. Semua sudah mati, hewan sudah mati, tanaman sudah mati. Tetapi Tuhan menyelamatkan orang yang pasrah, yang menyerah, yang bergantung kepada Tuhan. I do jamita di minggunta sadari on, molo tung susah pe hita, ro pe covid, ba Tuhan i nama pangalualuan ate. Anggo aha i na ubatna i, ba nga didok nga dapot, ba ndang haru mamacam ma isu tusi. Alai obat yang paling mujarab adalah bergantung pada Tuhan, berserah kepada Yesus Kristus, menyerahkan diri kepada Yesus. Bertarung pertarungan hidup atau mati si Elia dengan Raja Ahab yang ingin membunuh. Alani hajahaton ibana, ndang holan jolma be na mate, nga adong sude tumbuhan dan hewan, tidak ada hujan, tidak ada oksigen, tidak ada air. Pertarungan hidup atau mati, tapi Elia yang percaya bisa bertahan dalam sengsara hidup. On do di hita angka dongan sahaporseaon, molo maheu hita di portibi on, mauas hita, dehidrasi, mungkin gamang, Kuatir berlebihan, panas terik, borngin pe nga ngali alai sai tong mahopak hita. Kenapa ni Bapak kipas-kipas terus, inna? Ai ngali do, inna. Abe rohana do na mohop. Panas, hati kita panas. Karena kita belum mengenal jalan yang benar dan menerima Yesus Kristus seperti perempuan Samaria. Alani i Jesus do kebahagiaan. Mambahen sonang rohamuna, tenang, las ma rohamuna. Didok, semenjak kita mendengarkan firman ini, engkau sudah bahagia detik ini, menit ini, jam ini, hari ini, dan terus-menerus harus satu unsur dengan Yesus. Unang saonari bertobat, besok sudah melakukan dosa, ya, tong ma muse gurun kehidupan yang berkuasa, harta, kuasa, dan segala macam, tidak membawa bekal untuk kehidupan bahagia. Pergumulan hidup, kesulitan tidak terpecahkan jika engkau menyelesaikan dengan pikiran sendiri, dengan hartamu. Tetapi pergumulan hidup dan kesulitan hanya bisa diselesaikan bersama Yesus Kristus. Jalo ma Jesus, inum ma, hiduplah penuh kasih. Jika kita minum air kehidupan, yaitu Yesus Kristus, menerima firman-Nya, melakukan Taurat-Nya, tidak melakukan dosa, bertobat, mau dibaptis, hidup baru, lahir kembali, maka hidupmu akan penuh dengan kasih. Rohani yang berbicara, tidak ada kedagingan. Bukan hanya jasmanimu yang disehatkan, tetapi juga rohanimu jika engkau menerima Yesus. Ndang holan pardagingon dilean pasupasu, alai dohot do partondion. Maka kita harus percaya kepada Yesus. Ai anggo boru Samaria, umjago ho sian ompungnami si Jakkob. Kita juga berpikiran, ai umjago Jesus i, gereja, khotbah daripada uang. Torus do i pernyataan i. Ai boi iba mangan sian firman Tuhan jamita, mana bisa makan? Alai didok Jesus bisa. Bisa, sangat bisa. Bahkan melimpah. Orang yang menerima Yesus, dari dia akan mengalir air kehidupan, berkat-berkat sampai melimpah dan berlebih dan selamanya. Ndang holan sadari, setahun, 10 tahun, tetapi selamanya sampai Maranatha kelak. On do di hita angka dongan, jangan merasa benar. Jangan sulit dinasehati. Maol i jamita i, ala nga masuk angka pikiran-pikiran haportibion. I do asa tadok, buka ma mataku yang telah tertutup ini dengan hal keduniawian, bukalah, celikkanlah. Ndang holan mata pardagingon na dipamalum Jesus, alai mata partondion i dohot parbinegean, dohot roha, pikiran dibuka. Hikmat Tuhan lebih berharga daripada kekayaan. Harus konsisten setiap detik, setiap saat. Ro marsoring angka pergumulan i. Sipata, molo bege jamita, malum roha, dung i ro muse. Teruslah melakukan hubungan dengan Tuhan. Songon i do Tuhan Jesus tu Debata. Ndang holan sadari, semalam-malaman dia berdoa. Dia berdoa sebelum melakukan pekerjaan dan setelah melakukan pekerjaan. Yesus berdoa kepada Allah supaya dia senyawa, satu unsur dengan Allah Bapaknya. Songon i do nang hita. Ingkon senyawa do hita setiap hari supaya kita bahagia. Jangan melakukan dosa. Carilah hikmat Tuhan terus. Melibatkan Tuhan adalah mempermudah hidupmu dan membahagiakanmu. Tetapi melibatkan dirimu sendiri hanya membuat rumit dan memperbanyak masalah. Bersandar pada diri sendiri, merasa pintar, sepele, kekurang hati-hatian, kehancuran akan mengintai dan mengintip, merasa punya kemampuan, merasa benar. Na ngolu diajari, tidak menerima perintah dan firman Tuhan. Tetapi barang siapa yang mau menerima Yesus akan sangat mudah hidupnya. Mulak-mulak poso ma, songon pidong Rajawali. Kuat. On do na masa di boru Samaria i. Sekian puluh tahun marbadai bisa berdamai karena datang Yesus. Yesus meredamkan badai kehidupan menjadi damai. Molo maol pe mansari ngolu di portibi on, ndang adong timba, sumurnya dalam, alai molo dohot Jesus do boi do tupa. Godang angka alasan ate. Ndang adong alat, ndang adong kesempatan, alai Jesus melewati batas-batas semua kesulitan songon na dialami ni boru Samaria. Tetapi barang siapa minum air yang akan Kuberikan kepadanya, ia tidak akan haus untuk selama-lamanya. Sebaliknya, air yang akan Kuberikan kepadanya akan menjadi mata air dalam dirinya yang terus-menerus memancar sampai kepada hidup yang kekal. Meminum air kehidupan berarti persekutuan yang terus-menerus dengan Tuhan Yesus. Air kehidupan adalah Yesus sendiri. Percaya pada Yesus. Manusia harus hidup dalam firman, taat kepada hukum Taurat, setia, takut akan Tuhan, lahir kembali, hidup dalam roh dan kebenaran. Unang songon boru Samaria na manomba dolok Gerizim, dan dia sundal, perempuan sundal. Kehadiran Yesus membawa kegembiraan sama seperti pesta Kana, dirobah aek gabe anggur, dukacita menjadi sukacita, perempuan Samaria jadi hidup lahir baru, hidup normal, tidak dibenci orang, tidak dihujat orang, dia hidup baru membawa kabar baik. Gabe parjamita ibana, gabe hamba Tuhan perempuan Samaria, dari seorang pelacur menjadi hamba Tuhan. Kedatangan Yesus ke dunia ini untuk menyelamatkan manusia dari dosa. Konsep kehidupan kekal ini bersifat presentis, artinya hadir dan bekerja kini dan di sini, sekarang. Kita percaya dan bertobat, sekarang pula kita sudah selamat dan terberkati. Hidup yang kekal artinya dimulai sejak seorang beriman. Barang siapa percaya kepada Anak, ia beroleh hidup yang kekal. Alkitab secara jelas menghubungkan kehidupan yang kekal dengan Yesus. Inilah hidup yang kekal itu, yaitu bahwa mereka mengenal Engkau, satu-satunya Allah yang benar, dan mengenal Yesus Kristus yang telah Engkau utus. Zaman sekarang ini Yesus datang, kita harus peka karena sudah kabur karena dunia ini, karena COVID-19, seperti kehausan bangsa Israel di padang gurun, tetapi Allah begitu kasih menyelamatkan bangsa Israel, demikian juga kita. Barang siapa yang haus, hendaklah ia datang, dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Gratis do, inang dohot amang. Hidup bahagia itu sangat gratis. Panjang umur, sukacita, gratis. Alai molo main sendiri akan lelah sendiri. Terimalah Yesus, engkau akan sukacita, engkau akan senang, bahagia, happy, happy ending ma ate. Ceritanta be, unang ma gabe aha, tarboto-boto. Alai nang las rohanta saluhutna. Manang andigan disungkun barita, nga boha kabarmuna, selalu kabar baik. Selalu kabar yang menggembirakan. Barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Roma 10 ayat 13. On ma di hita amang inang firman Tuhan yang membekali kita. Sahali nai tajalo ma Jesus, i do unsur kehidupan. Sedangkan aek i adong unsur kehidupan, manang na di udara pe bisa hidup, di air bisa hidup, di darat bisa hidup. Apalagi menerima Yesus, unsur yang luar biasa, Tuhan suci. Terimalah Yesus, engkau akan selamat, panjang umur, sehat-sehat selalu. Tuhan Yesus memberkati. Songon i angka na di jabu na beribadah live streaming, Tuhan Yesus memberkati saudara semua. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ale Tuhan, firman Tuhan menyapa, hadir, ro tu hami. Na mauas hami di portibi on, uas nami ndang boi diobati angka arta, hepeng, ianakhon, dohot jabatan, dohot na asing. Ro hami mangalului Jesus tu bagas joroM on. HataM na badia, firman Tuhan. Jala didok Ho do ise na porsea sadari on dapotan aek hangoluan songon boru Samaria. Mauliate ma di asi ni rohaM di hami di bagasan Jesus Kristus. Amen. Marende hita tu papungu pelean paduahon. Mangalap aek tu sumur i. Tongkin pelantikan ni multimedia sound system. Salom. Surat keputusan atau ketetapan nomor 17/SK Ms/08.10/X10 tahun 2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Mampang Prapatan, Distrik 8 DKI Jakarta, yang berdukukan di Jakarta, membaca, mengingat, satu, situasi pandemik COVID-19 yang terjadi di tengah bangsa dan negara juga berdampak dalam kehidupan bergereja yang membatasi kehadiran jemaat untuk datang beribadah sesuai protokol kesehatan. Dua, tugas dan panggilan gereja di tengah pandemi COVID-19 berusaha memberi jawab akan kerinduan jemaat untuk tetap beribadah sekalipun di rumah masing-masing. Tiga, hasil kesepakatan majelis per tahun dengan tim multimedia HKBP Mampang Prapatan membentuk tim multimedia HKBP Mampang Prapatan. Empat, hasil kesepakatan sermon parhalado HKBP Mampang Prapatan pada tanggal 23 Oktober 2020 tentang susunan dan pelantikan tim multimedia HKBP Mampang Prapatan, menimbang perlunya mengangkat dan menugaskan tim multimedia HKBP Mampang Prapatan untuk mengadakan, melaksanakan segala kegiatan yang berhubungan dengan multimedia HKBP Mampang Prapatan, memutuskan dan menetapkan, mengangkat nama-nama tersebut di bawah ini menjadi tim multimedia HKBP Mampang Prapatan periode Oktober 2020 sampai Oktober 2021, terhitung mulai diterbitkannya surat keputusan dan ketetapan ini, antara lain, diminta ke tim nama-nama yang disebut supaya datang ke depan. Kalau nggak datang, mewakili. Ipan Hasudungan Pardede dari sektor 5, Ucok Timbul Siadari sektor 2, Julius Caesar Marbun sektor 4. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat dan disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Apabila terdapat kesilapan atau kekeliruan surat keputusan ini, ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 25 Oktober 2020, Pendeta HKBP Mampang Prapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor, S.Th., M.M. Surat Keputusan Ketetapan nomor 18 SK Ms 08.10X10.2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Mampang Prapatan, Distrik 8 DKI Jakarta yang berdukukan di Jakarta, membaca, mengingat, pertama, hasil kesepakatan majelis per tahun dengan tim sound system HKBP Mampang Prapatan tentang tim sound system HKBP Mampang Prapatan. Dua, hasil kesepakatan sermon parhalado HKBP Mampang Prapatan pada tanggal 23 Oktober 2020 tentang susunan dan pelantikan tim sound system HKBP Mampang Prapatan tahun 2020. Menimbang, perlunya mengangkat dan menugaskan tim sound system HKBP Mampang Prapatan untuk mengadakan, melaksanakan segala kegiatan yang berhubungan dengan sound system HKBP Mampang Prapatan, memutuskan dan menetapkan, mengangkat nama-nama tersebut di bawah ini menjadi tim sound system HKBP Mampang Prapatan periode Oktober 2020 sampai Oktober 2021. Terhitung mulai diterbitkannya surat keputusan ini, antara lain, Tim sostim, satu, Sony Yusko Parulian Sihite, sektor 4. Dua, Bonggas Marusaha Lumbantoruan, sektor 4. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat dan disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Apabila terdapat kesilapan atau kekeliruan ini, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 25 Oktober 2020, Pendeta HKBP Resort Mampang Prapatan, tertanda Pendeta Sanghopat Banjarnahor, S.Th., M.M. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anakna Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia, ditaphon ma hamu dilantik gabe tim multimedia dohot sound system, hombar tu periode sai didongani, pargogoi, diiring-iring Tuhan ma mangulahon tugas pelayanan. Amin. Jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, ulu haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu.